Moni ya Malawi mwadzuka bwanji konse kumene muli. Ine ndadzuka bwino. Ndimangofuna ndi kuchenjetseni Malawi makamaka pa nkhani zimene zikuchitika m'Malawi muno. Anthu ena akumakhala ndi nkhani zimene zingasocheretse inu makamaka pakaganizidwe komanso mwina ndi mmene inuyo mmaonera pa zinthu zina zimene anthu ena akulankhula. Wanthu ambirimbiri akulankhula zinthu zonena kuti ngati dziko lathu la Malawi likuyenera kutsitsa mafuta pa mulingo wa mtengo wogulitsira mafuta, ndipo ngati inu mbadwa za dziko la Malawi nkumaona ngati anthu amene wakukondani, komanso akupitirizanso kumanena kuti ngati dziko la Malawi likanayenera kubwera poyera, kumanena kuti ngati dziko likuyenera kuchitapo kanthu mwansanga pa umo mmene zinthu zikukhalira potsatira kukwera zinthu kwa zinthu zina ngati kadzamshopu ndi zinthu zina zotero. Komanso ngati ife Malawi nkumaona kuti mawu amenewo ndi okomera ife Malawi, koma dziwani ichi chimene inu simukudziwa ndi chimene inu mungakhale choti nchoyiwalika. Ndiye muchizindikire pamene mwasegula audio iyi nkutsatira bwino lomwe ngati inu mbadwa za dziko la Malawi. Tisadapitirire ndi nkhani iyi, ndine Mr. Chilungamo. M'dziko mwathu muno kudali chipani chimene chinkalamulira dziko muno ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafi Chakwera, president wopuma wa dziko lino, amene sadathe lomkomwe miyezi 6 chitulire udindo Amalawi atadabwa nawo kunena kuti apa ndiye tili ku Bagamoyo. Andi zinthu zimene ndingafotokoze apa mukhale ndi tcheru kwambiri nkumvetsera mwachidwi kwambiri. Amalawi afikanso ponena kuti ngakhale tikudya nkumakhuta, komano munthu amafuna ndalama ya mthumba. Pamenepo ngati mungadzindikire bwino lomwe 3 days yapitayi munthu wina wotchedwa kuti Munyanane, kaino kuti ndi Munyanane, komano munthu wina wolankhulira Malawi kudzera pa foni za m'manja, amenenso anthu ambiri samamudziwa kuti dzina lake ndi ndani, koma walankhula mawu woti Amalawi akhala kumvetsera kudzera mu foni za m'manja. Nkumanena kuti ngati dziko la Malawi, mbadwa za Malawi zikuyenera kuona kuti inde kudya kulipo mdziko muno ndipo anthu akukhuta, komano nkhani ya ndalama sizikupezeka. Walankhula choncho munthu ameneyo. Nawo uthengawu ndifuna ndiyankhe mwa mtunduwu. Kodi Malawi ndife anthu oyiwala mopanda kukumbukirapo china chilichonse pa umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku? Ndikunena ichi chifukwa chiyani? Dziko la Malawi mmene a Professor Arthur Peter Mutharika pamene ankalamula dzikoli
adakana kupanga nthambi za ndalama kuzigwedeza komanso kuziwononga potsatira Malawi mmene timapezera ndalama zathu m'dziko muno. Ndipo Dr. Lazarus Chakwera ndi boma lake la Congress Party anakwanisa kukagunda nthambi mfundo mphamvu za ndalama za dziko, chimene chili chinthu cholakwira Amalawi ambirimbiri m'dziko muno. Ndipo ndalamazo zidapangidwa devaluate ndipo zidachosedwa mphamvu pa mulingo umene zimenera kukhalira ndi kufika pa mulingo woti ndalama zidawonongedwa. Amalawi ambiri sadaudzidwe kagwesedwe ka ndalama kwa mtundu oterowo, ndipo tsiku ndi tsiku ndalamazo zimanka zikugwesedwa pa mphamvu ya mulingo wa ndalama za dziko la Malawi poyerekeza ndi mayiko ena. Potsatira ndalama zija mu mchitidwe umenewo zinkangobedwa, ndipo mulingo wa ndalama wathu wa dziko lino sumadziwika n'komwe ndi Amalawi kuti kodi dziko lathu lili ndi ndalama zingati, kapena kuti mphamvu ya ndalama yathu ikunka kuti. Amalawi mudakhala chete pamene paja mpamene dziko la Malawi lidaluza mphamvu ya ndalama komanso mphamvu ya kuchuluka kwa ndalama m'dziko muno. Ndalama zija zinkangobedwa nkumapita mayiko akunja. Pakapita masiku ochepa amayikweza ndalama ija ndi maperesenti ochepa kwambiri, kenako akapitanso mawiki awiri kaperesenti kakwezedwa kaja kamachokanso ndi maperesenti ochuluka kwambiri, ndalama ija nkumakhala yopanda mphamvu. Mpakana a Reserve Bank ndi wamkulu wa nthawi imeneyo adafika pothedwa nzeru nkuyamba kulenjeza kunena kuti m'dziko muno ndalama tilibe, ndipo mmene zafikiramo palibenso kuti tizikayitanitsa ndalama kunja pokhala kuti ndalama zatha. Ndi mulingo umene amapasidwa dziko ndalama za dziko kuti zikhale zikutumikira ngati m'dzikomo. Ataba ndalama zonse zija adawulusa a Reserve Bank kuti pakali pano tiziyendera ndalama ngati Airtel Money. Atagunda nthambi imeneja ya Airtel Money adakakwezanso maperesenti amene timatumizira ndalama. Ngati tikutumiza tilekeze ndalama yokwana ngati 100,000 timadulidwa ndalama yokwana ngati 4,000 chakuti, inoti timadulidwa ndalama yokwana ngati 2,000 chakuti, adayikweza kufika pa 4,000 chakuti ndalama imeneyoyo. Ndalama imene tinkatumiza ndalama yokwana ngati 750,000 adayikweza kuchoka pa connection yokwana ngati 7,000 kufika pa 11,500, pofunanso kuti kumene koko ngati Amalawi adzigwisa ntchito ndalama za dziko kuzera pa Airtel Money, ndiye kuti inuyo muzichosedwa ndalama za nkhaninkhani pamene paja kudalinso kuliwononga dziko. Koma Amalawi simukudziwa kuti boma la Lazarus Chakwera lidapanga choyipa chachikulu kwambiri chowononga mphamvu ya ndalama ija. Amalawi ife nkumakhala pa mavuto. Tiyeni tione nthambi zakagulidwe kwa zinthu ka dziko muno. Muonetsetse Amalawi kuti mudziwe kuti pamene mukufuna kulankhula zinthu mudziwe kuti mukuzilakwira nokha komanso mukufuna kulakwira mtundu wa ananu pamodzi ndi magazi ndi mphamvu zanu zimene inu simukudziwa m'malankhulidwe amene mukulankhulawo. Thumba la simenti linkagulwa nthawi imene 55,000 ndipo ena ankagula 57,000. Komano Amalawi munakhala chete simunanene kanthu. Mpakana ndikunena pano simenti pa nthawi imeneyoyo pansi pa Dr. Lazarus Chakwera simenti inkasowa, anthu ankagula pa mulingo kuti munthu wina adzigula simenti ikapezeka matumba okwana 4. Kodi nyumba nkumangidwa pamenepa anthu ambiri mudakhala chete ndipo simudanene kanthu, podziwa kuti mumadziwa kuti mudalakwira dziko posankha Congress Party kuti ikhale ngati leader wa dziko lino wolamulira pa upresident. Nawo pangodya zimene zijazo dziko la Malawi lidaphwanyika ndipo lidawonongeka. Koma inu simukufuna kukumbukira zimene zija. Mpamene sono ana athu ambiri anasiya sukulu potengera kuti Amalawi sankapeza ndalama yoti ana apite ku sukulu. Maphunziro nawonso adaphwanyika, zinthu zidawonongeka pansi pa Dr. Lazarus Chakwera.
tiyeni tipite pa mfundo zina zonena kuti chimanga chinkagulitsidwa pa kgs 1 kg 3000 mukayipanga 3000 times 50 kg inkakwana 150,000 thumba limodzi la chimanga kumugulitsa munthu amene sali pa ntchito, munthu amene sagwira ntchito ina iliyonse, salandira ndalama. Pambuyo pake anthu ankadya chitedze, ankadya ntchentchewere za tchire zoti sadadyepo chimbo, ana nkumamwalira. Mwadziwa inuyo zimenezo, ana amamwalira kumangochi, kuphalombe, mulanje, thyolo, chikwawa, neno, balaka, makolo amwalira mu chaka cha 2022 23 24 kuzaperekeza 24 mapeto kufika 25 mmene munde kuti Congress Party ndi pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera zinkachitika zimenezi. Tatiyeni tione sono kuti kodi chimapangisa nchiyani. Kunali kukwera kwa zinthu, kusika mphamvu kwa ndalama yathu a dziko, komanso ndalama zinkabedwa mopanda discipline, panalibe wina aliyense ankadzudzula. Pa ichi litazindikira kuti boma la Congress Party lalakwisa kwambiri popanga zinthu mu mtundu umenewu, lidalibe podzudzulidwa. Adathamanga nkukatenga ndalama za nkhaninkhani ndi kukapasa majaji amene anali oweruza milandu, komanso amene anali oti Amalawi akamadandaula akatenga nkhani zikapita ku khoti kapena zikapita pa bwalo la milandu, amene amaona ufulu wa anthu a dziko kuti atseke pakhamwa asamalankhule china chilichonse, ngakhale Amalawiwo akunena zoona kuti tikuzunzika dziko lokhala lathu chifukwa chosowa utsogoleri wa dziko wabwino. Zinkachitika zimenezi. Nkomwe pa mchitidwe umenewu anthu ochuluka zikwi mabanja anatha posatira umphawi wa dzauneni umene udabwera ndi Congress Party mu nthawi ya ulamuliro wa Lazarus Chakwera. Anthu ankathawa mabanja, kuthawa udindo kuti sangakwanisenso kusamala mkazi, mwana, komanso kukhala palendi, komanso nkuwadzamala iyeyo ngati mwamuna payekha. Zimenezi zinkachitika. Pambuyo pa izi azimayi amamwa mankhwala amazimangirira dera lonse la dziko la Malawi, madera monse mwa dziko la Malawi azimayi ankazimwera mankhwala, azibambo ankazimangirira mu nthawi imeneyi. Kodi Amalawi tinene kuti mfundo zimenezi mukudzionera kuyiwala kapena kuti mwina mwake mwangodzionera kuti mwakhuta nkumanena zinthu zokhala ngati zimene munena apazi. Tibwerere ku nkhani ya zakudya. Amene ankapezeka munthu ndi thumba la chimanga anali mwamuna ogona kukhomo kotseka kapena kukhomo kosatseka, mwamuna wa zithu ameneyoyo. Lero tatiyeni tionenso nthambi ya zakudya zimene zikufuna kuti zizigundidwa m'malankhulidwe kumanyodza kuti tikudya koma ndalama sizikukhala mthumba. Kodi munthu ukhale ndalama mthumba nkupanda chakudya koma akadzi wako ndikusowa powatetezera ndi ana wako, ana nkumakangoziyendera ngati ana amatsikini mmene mobambo talephera kuwateteza anako pakadyedwe kwa tsiku ndi tsiku pa khomo, ana nkumalowa m'manyumba mwa anthu kumapezedwa ngati wokuba ndi kumamenyedwa wokuona mpaka na ana nkumaotchedwa. Kodi zimene zija zidali zinthu zabwino? Amalawi sitichedwa kuyiwala ndi kumalankhula za mtudzu pamene tili pa chinthu choyenera kuti tiyankhulepo, nkumalankhula zinthu za mtudzu. Kodi mkazi wako nkumapangidwa chiwerewere chifukwa chotsowa ndalama ikapena chifukwa choti bambo alephera kukatumikira banjalo kuti lidye kwa mwezi wa mthunthu, koma ana nkumadwala nthenda zotupirana, mkazi nkumakagwira ganyo kwa zikhwaya zimene zikuba ndalama m'dziko muno, nkumakanyengedwa. Akadzi wanu inu nkumanyengedwa chifukwa kuti akugwira ganyo yochapa m'nyumba mwa munthu kuti apeze chakudya, inuyo nkudziwa koma osachitapo kanthu. Kodi chimene chija chinali chinthu chabwino? Amalawi tiyeni tilemekeze kulankhula kwabwino pa usogolo umene ulipo umene inuyo mukudusana nawo. Lero zimene zija zidatha, chimanga kuchoka pa mtengo wa 150,000
ndikutsika nkudzafika pa mtengo wa 25,000. Kodi Amalawi, kodi simungaone kuti pamenepa pali luso lalikulu la kaganizidwe nkayendetsedwe ka dziko? Sono ndifuna ndikuwuzeni amayi ndi abambo, sizingatheketu zonsezi nkuchitika pa nthawi imodzi nkufika poti ino nkuvomereza, komabe kwa anthu amene ali ndi umoyo wa mtendere akuvomereza zikwi za wanthu. Musayiwale kuti nthawi imene anthu ankavota m'dziko muno anavota anthu okwana 3 miliyoni chakuti amene adavomereza kuchosa boma limene lija. Nthawi imeneyo mudalinso anthu ena amenenso ankavomereza kuti zimenezo zidali zabwino, ndi amene akulankhula zinthu za mtudzo. Inu ngati dziko mukuyenera kudzindikira kwambiri kuti awa ndi agogodi, awa ndi nkhutukumve, enawa ndi apsheterere amene amayenda kusogoza mutu, koma akafuna kuluma amaluma ndi kuthako. Tsono mukhale ochenjera Amalawi. Tiyeni tione za mmenenso zinthu zina amene zinkayendera. Mafuta a petrol, diesel, parafini, gasi, kuwonjezerapo mafuta ena grisi ngati oil adali okwera kwambiri more than mmene tinkadalira, komanso ndalama sinkapezeka pa maketi, ngakhale ku Reserve Bank kudalibe ndalama zimenezi. Sono lero kuti muone pa zinthu zina zofanana ndi zimenezi muzapeza kunena kuti zosiyana. Tatiyeni tilowe mukaone kuti shuga chilwereni a Professor Arthur Peter Mutharika adali pa 5,500 amene ankapezeka pa nthawi imeneyo. Wina tinkamugula 7,000. Shuga adalibe mtengo weniweni, koma panopa shuga imweyo tikhoza kuti akupezekabe mochepabe momwemo, komanso mtengo wake ndi omwe uja mpaka na miyezi 5 kapena 4 chilwereni a president pa mpando. Tikunena za miyezi, sitikunena za chaka. Sopo ya nima kapena kuti ndiwo zija zimene zimatchedwa kuti soya pieces, mtengo wake chilwereni president wa Arthur Peter Mutharika ndi umene mpaka lero sudasinthe sudakwere, ndipo Amalawi adzolowera kuti mtengo wa soya pieces ndiyo. Pamene mu nthawi ya Congress Party mtengo wa zinthu sunkakhalako, ndipo aliyense amene wapezekanawo ankatchaja amene wapezera chinthu. Fertilizer anali ndi mtengo osakhazikika, ukagula lero 120 mawa mapeza kuti wafika 140, ukagula 140 nkuja mapeza kuti wafika 180, ukafika 180 wina mapeza kuti mtengo uja kulibeko, fertilizer kulibeko, umamva kuti anapita kubuchala. Kodi zona zoti fertilizer maagrodira angakhale mabuchala amene angagulise dziko fertilizer kuti anthu akagwise ntchito dziko lonse la munthu, mukapeza kuti padali ugogodi ukapshatangu, komanso ukamberembere umene unkachitika ndi Dr. Lazarus Chakwera pansi pa boma limene iyeyo ankaligwirisa ntchito ndi anthu ake, nduna zake pamodzi zina zake. Tiyeni tione zimene ankachita President Dr. Lazarus Chakwera. Ankayenda mayiko akunja pa wiki, pa mwezi, pa chaka, maulendo ambirimbiri, komanso dziko lili pa ululu. Anthu ankamanena mu nthawi imeneyo amanena kuti akupita kunja kukapempha ndalama kuti zikhale zikuyendesera dziko. Ndalama zanso nkomwe zikafika Malawi kuno zinkangobedwa, sizimafika ku Reserve Bank kuti Amalawi ziwatumikire Amalawi. Nkhani imeneyi mukhoza kuiona kuti ndi nkhani yovuta kwambiri, ndi nkhani yosausa mtendere. Sono ndimafuna tibwerere pambuyo pang'ono. Boma la DPP litalowa m'dziko muno lidalilonjeza ona kuti dziko muno mulibe ndalama anthu aja aba china chilichonse, pophatikizanso ndi majaji omwe a dziko lino achita za ukatangale zazikulu tofunika anthu akwafufuza kuwamoneka. Ndipo pa chifukwa chimenechi zinali zonena kuti anthu ngati amene wawo tiwafufuze kuti ndalama zathu zili kuti zibwerere. Koma anthu aja akati afufuzidwe, majaji amene ankapasula ndalama zambirimbiri aja dziko likupshapo to nkumango yang'anira aja ochepa amene ajawo, anthu amene ajawo milandu ija akumayipanga moyigula nkumayiwononga milandu ya dziko, kuti dziko la Malawi lisowe chilungamo pofuna kuti litolere ndalama kwa anthu amene adaba ndalama aja, chifukwa including iwonso anali okuba mu nthawi imeneyo mpaka lapano akupanga za ukatangale. Koma kuyiwala kuti nthawi nkanyamata china chilichonse chikauluka chimadzatera. Ndiyeno chimene ine ndingakupempheni ngati inu Amalawi ma citizen aini nthaka, mukhale ochenjera kwambiri.
chifukwa muli ndi wana amene pakali pano akukwanisa kukhuta nkumayenda okhopera ku sukulu, akabwerakonso inu mwina kumadawo kuti kodi mwana uja wabwera kapena bwanji, anafika tu koma akhala ngati wanyamuka ndi anzake wapita kwakuti bwana uja kumabwera madzulo zuwa lonse osadya pa khomopo chifukwa mwanayo akukhuta mwa nthawi ina iliyonse mmene angafune kupeza chakudya zikutheka. Ngakhale kumene ungapite kuchezako akumakapeza simaphwamwamwa ndikudya ndi anzake kumeneko ndikukhuta, pamene ndi zinthu zimenezi sizimachitika. Nawo ndimafuna musegule maso anuwo kunena kuti Baibulo limanena kuti inde zokhumudwitsa sizingalephere pakati pa wanthu, koma ali ndi tsoka amene angabweretse chokhumudwitsayo. Inu mukhoza kuzipezera matemberero ndi matsoka inuyo ndi mlomo wanu ndi thupi lanu ndi mtima wanu china chilichonse chili cha inu nkulowa matemberero poona kuti inu mwina mwake nkumavutika. Anthu musazunze anthu m'dziko muno chifukwa cha malankhulidwe osakhala bwino amene mungofuna kuzikundikira pa zinthu zina zosakhala bwino. Poti odiyo ikhoza kukanika kutumizika chifukwa chakuti mina ingakhale yayitali, ndibweranso ndi odiyo ina ya nambala 2. Khala ndi pomwepo, ine ndine Mr. Chilungamo, nkhani ilipo yayitali.